Таштыптағы культура туразында Владивостоктаң килген кӧклӱ театры кічіг кӧрігҷілерге саблығ орыс поэт Александр Сергеевич Пушкиннің «Палыхчы паза палых» нымағын турғыс пирген. Аны кӧрерге олған садтарындағы иркеҷектерні паза хости ааллардағы олғаннарны ағылғаннар. Ойын алнында артисттер кӱлкістіг частушкалар толдырып, палаҷахтарны ӱттірткеннер. Нымах чиит тӧлні кӧп нимее ӱгретче тіп таныхтааннар. Ойында артисттер постың ролин толдырчалар паза олох туста полчатхан киректеңер чоохтап одырчалар. Ағаа хоза матырны кӧклӱ пастыра кӧзітчелер паза постары сын оңдайда ойнапчалар. Іди талай хазында чуға хоныхтығ піресеннер апсахтаң иней чуртааннар. Оларның чалғыс кӧлбелері дее тизіл парча. Че мында, тізең, усанабас чааскалығ ӱлӱс тӱсче. Апсах алтын палых тудып алча. Мынаң андар ойын уғаа хынығ паза хазырдаң хазырла парып одырча. Мин хығырғам сказка «Лыпке-лыпке» и хынчам кӧрерге спектакль аннаңар. Палыхтаңар, дедушканың, бабушканаңар. Аалҷы артисттер сценаны уғаа килістіре чазап салтырлар. Піди кӧрзең, тың даа кӧп ниме чоғыл. Че нымахты кӧзідерге полысчалар аймах кӧклелер паза пір кизек сӱбірек. Ол ойын пасталчатханда сӧзірбе полған, анаң ол илбек талайны таныхтап сыххан. Нымахта полчатхан кирек сын оңдайдағы чіли олғаннарға уғаа пілдістіг иде апарылған. Пыдырах аалдаң нымахты кӧрерге кил парғаннар іҷелер паза 20 азыра олған. Пу театр, мин сағынчам, палаларға прайзының кӧңніне кірген, уғаа хынығ кӧзіткеннер паза пілдістіг, сағынчам. Мағаа уғаа чапсых полған кӧрерге пу театр, ну, кукольный театрны, палаларға, сағынчам, идӧк хынығ полған. Пістің аалдағы палалар пастағызын кӧрділер пу кукольный театрды. Пыдырахтар, нымахтар, ойыннар прай ағылчалар, кӧрчелер. Но мында олар кӧріп, вообще чапсых нимелер кӧргеннер. Мындағ ниме олар, кажется, ещё кӧрбееннер. Ағбанзар чӧрбинчелер, ниме, кукольный театрзар кӧрерге. Аннаңар чапсых полған оларға. И хынығ пілдірткен ол куклалар, анаң кізілер пас чӧрчеңнер, прай мағат полған. Владивостоктағы кӧклӱ театр турғысхан Пушкиннің нымағын олғаннар орыс литература урогында ла ӱгренчелер. Мында, тізең, аны пос хараанаң кӧріп алдылар. Анзы оларның сағызында хаҷанға даа халар.